Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cher frer e cher ser an Islam, si nou demann enn mizilman ki intelizan, ki aprann, li fer so zefor pou al sers lakonesans din Allah, li pratikan, li aplike, nou poz li enn kestion. Eski to ti kontan Allah pardonn twa? Eski to kontan to Met li pardonn to bann pese? Biensir, li pou reponn, wi, tre sertennman. Alor, dan nou ti expoze azordi, dan sa kelke minit la, nou pou aprann ansam konsernan enn de bann fason, enn de bann mwayin ki tre, tre, tre fasil mo met an pratik san ki mo depans larzan, lafors, lesans, lenerzi. An retour, mo Met, li pardonn bann pese ki ena dan mwa mo finn komet. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith, li dir, qala Allahu tabaraka wa ta'ala. Dan sa hadith la, Allah pe koze la. Allah li dir, ya abna Adam, o zanfan Adam alayhi salam, Allah pe adres avek nou. Li dir nou, innaka ma da'awtani wa rajawtani, osi lontan ki twa mizilman to fer dwa avek mwa Allah, to lev to lame, to fer to bann demann avek mwa to Met ki'nn kre twa, mwa Allah, wa rajawtani, e to gard lespwar lor mwa Allah, antan ki mo tousel to vre Kreater. Nou fer dwa ek Allah, nou gard lespwar lor Allah, kom kado, oubien nou kapav dir enn parmi bann kado ki le Kreater finn rezerve pou sa mizilman la, li dir, ghafartu laka. Li dir koumsa, mo pardonn bann pese ki ena dan twa, bann pese ki to finn komet ena dan twa, mo pardonn sa bann pese la pou twa, wala ubali, e mo napa pou ena okenn sousi pou sa. Subhanallah, subhanallah. Eski sa hadith la, li pe ankouraz mwa, oubien li pe montre mwa, ah, savedir mo kapav fer pese mintnan, lerla an retour, mo fer dwa avek Allah, mo gard lespwar lor Allah, lerla Allah pou pardonn sa bann pese la? Eski koumsa mo konpran sa hadith la? Sa se enn personn ki ena enn karakter malsenn ki pou pran li koumsa. Enn personn ki pe zwe avek din Allah ki pou pran li koumsa. Pran prekosion. Pran prekosion. Pa koumsa nou konpran sa hadith la. Me sa hadith la pe ankouraz nou, li pe montre nou valer de sa gran ibada ki apel ad-dua, e osi bien gard lespwar lor Allah. Insan, mo met lespwar lor li, e nou bizin pa met lespwar lor insan. Ena dimoun ki met lespwar lor insan kouma li, zot inn gagn desepsion, traizon, larm inn koule, leker inn desire. Me Allah Taala, kan nou met lespwar lor li, zame, zame li pou trair nou. E osi bien, Allah, li extra kontan kan nou fer dwa avek li. Dan hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, li dir, selwi ki pa demann Allah, Allah ankoler avek li. Insan zordi, demin, apre demin, mo'nn tap so laport, li kapav donn mwa. Me ariv enn moman, li pou koumans plin, li pou koumans ferm laport, mem li la, li pou vans rido, mem li andan, li pe tann tou. Li dan natir insan, li pou plin avek mwa. Me Allah, li ankoler, li ankoler kan mo pa demann li. E li extra kontan kan mo demann li mo bann nesesite. Bann frer e bann ser ki ena iman, zis pou nou dounia, eski nou mank bann demann pou fer avek Allah konsernan mo lasante, mo rises, mo manze bwar, mo madam, mo zanfan, lavenir mo zanfan, tifi pou garson fer nika, mo bizin, sipa garson pou mo tifi fer nika, mo bizin enn bon lavi, mo bizin transpor, tou bann kiksoz ki halal, mo mank bann demann pou fer? Me eski mo pe gagn letan fer dwa toulezour avek Allah? Konsernan mo sakarat, mo pa bizin fer dwa, o Allah, fasilit mo sakarat? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer sa dwa la. Konsernan pinision kabar, Leprofet ti pe fer dwa ki Allah pou protez li kont pinision kabar. Mo pa bizin fer sa bann dwa la, me eski mo pe fer sa bann demann la avek Allah? Gratwi sa. Pena pou depans kas, lesans, kouma nou pe dir. Gratwi. Eski mo fer li selman? Konsernan le jour du Qiyama, pou ki Allah Taala fasilit mo bann moman, mo bann etap laba. Pa bizin fer dwa, parski bann moman difisil, eski nou pe fer dwa? Pourtan, mo gagn 24 er tan. Kantite letan mo pa perdi lor bann rezo sosio, lor lagazet, asize, idle, rien a fer. Eski mo pa gagn koumsa, mo pa gagn letan, mo inpwisan pou lev lame, mo koz avek Allah, mo fer mo bann demann. E mo konn tre bien, mo demann li unlimited pou dounia, pou mo axirat. Fer, fer. Allah, li pou aksepte nou bann demann, inshallah. Me osi bien, zis mo pe fer sa aksion la, ena boukou benefis, boukou bienfe, boukou rekonpans. Allah, li dir, mo pou pardonn twa lor bann pese ki to'nn komet, ki ena dan twa. Mo pa pou ena okenn sousi pou sa. Sa li fer leserviter merit pardon de so Kreater. Sa parmi bann bienfe kan nou fer dwa avek Allah. Donk, si mo enn personn, mo ti pe fer dwa toulezour, alhamdulillah, kontigne ziska ki mo kit dounia, me si mo ti enn personn, mo pa ti pe fer, oubien on and off, mo pa ti regilie, mo pa kapav, mo pena okenn exkiz pou mo dir, "Oh Allah, dan sa 24 er to donn mwa la, mo pena enn 5 minit, 10 minit pou toulezour mo lev lame, mo demann twa." Mo pena okenn exkiz. Alor, si mo ti inpe dan insousians, dan ghaflat enn tigit, kas li. Kas li, apartir mintnan, koumans lev mo lame, toulezour, mo fer dwa avek Allah. Pou mo dounia, mo kabar, mo axirat, mo fer dwa pou mo mama, papa, pou bann mizilman, mo vwazin, e tou bann dwa ki profitab, ki halal, fer li an kantite. Inshallah, Allah pou aksepte nou bann demann, kan nou pe apel avek, nou pe demann sa avek Allah, e osi bien enn parmi bann rekonpans ki mo gagne, se ke li, Allah, li pardonn bann pese ki mo finn komet. E de la, nou fer resortir enn pwin ki extrememan inportan. Tou bann ayat Koran e Hadith, kot li Allah li dir, li pardonn pese bann serviter, sa fer referans a bann peti pese ki mo arive komet. Me, kanta bann gran pese ki leserviter li fer, sa li exiz tawba de lapar de sa mizilman la. Jazakumullahu khayra.